Senga siku ra mingiseri khensile hlen'wana mahungu na Nkosinathi Zitha va hlangane hinkwavo ti divene ku busy studio va le ku cineni i mhaka ya kahle leyiwani kambe ke mingiseri hi ku veni hi sungule kahle na vurhon'wana wa siku ra namuntlha hina hi kume papila hi kume papila ku nga ri rona papila leriya ra khehla loko va tsalela Benny Mayengani kambe ke hi kume papila ra ku Dr Joe Shirimani va hlanganise emithini kumbe komiti va ku hi vavanuna a hi tshameni hansi hi vulavula swa ka va vulavula yini mina a ni swi tivi tintambu hinkwato va ni tiyisa eka Dr Joe Shirimani va hi byela hi papila leri va nga tshama hansi va vulavula hi rona va ti hlamusela na vafowethu hinkwavo eka minkarhi yoleyo va khoma ndlela eka dzuma na mina dokodela. Ahe ni ta mi vitana kokwani namuntlha. Thokoza thokoza. Ya se mi va xewutile vayingiseri loko ya ha mi amukela emoyeni sweswi a hi vulavuleni hi papila leri hi nga ri kuma ku n'wina mi ye mi ya hlanganisa emithini. Hi swona ya ni nga ku mhaka leyi is long overdue ku ya hi mina. Ya i ntiyiso ni vuye ni tshama hansi ni tshama ni hlanganisa ti-dots na ku langutisa xiyimo hi ndlela lexi nga hi swona kusuka le ndzhaku le ku fika namuntlha se it took a lot of courage for me ku ri ni tlakuka ni yima hi milenge ni ku no wo ni kongoma ni kongoma a xawela sweswo a swi sukela ka ku va na mina ni tshame na mfowethu Rhangani hi langutisa mhaka leyi ku kambe swilo leswi swa music loko hi swi langutisile nkama n'wani swa nandzika loko ku ri na ku twanana ma swi vona so hi te loko hi langutisa mhaka leyi hi vona ku no siku rin'wana Xikwembu xi ta hi katekisa hi siku leri hi nga ta tikuma hi ri vona siku ro fana na ra namuntlha i ntiyiso se papila leri mi vulavulaka hi rona ni ri vonile leri va ri vitanaka ku ri i press release. Papila leriya ri vulavula timhaka leti ti sukaka le ndzhaku le leti a hi ti vulavula aka meeting se ni vuye ni suka na mina ni fika ni vulavula na luwa mfowethu a nga zangi a ku e-e a ni lavi ku vulavula na wena mfowethu ma swi vona I know ku mfowethu ku na munhu inside of him na loko ni ya ka yena ni ye ni swi tiva ku ku na munhu andzeni ka yena so ni kombela ku a hi hlangani n'wana mhani hi vonisana swin'wana na swin'wana ene ngopfungopfu mhaka a yi sukela ka ku ni twa swi nga ni nyiki kurhula hi ndlela leyi swilo swi nga hi xiswona hi nkarhi wo leha so i ntiyiso mhaka ya papila yi kona ni ri vonile leswi swi vulavulaka i ntiyiso swi nga kwalano ku ngo va na leswi ni nga vulavulaka ka swona loko ku swa boha kambe lexi hi nga ta xi vulavula la hi ta va hi vulavula mhaka leyi fambelanaka na leswi swi nga eka papila. Leswi nga le ka papila i yini a mi vulavula yini ene mi twanane yini? Na tshemba ku varhandzi va vunanga bya hina mo ni ku Vatsonga hi ku angarhela va swi tiva ku hi suka kwihi na vunanga lebyi mina na vafowethu ku nga Benny Mayengani, President Benny Mayengani. Benny Mayengani the president na Prince Rhangani the producer. Laha hi sukaka kona va swi tiva na leswi hi nga swi endla hi leswi a swi va tsakisa swinene ene na swi tiva ku hi ndlela leyo swi fike swi va twisa ku vava loko va kuma ku vanhu lavaya va va rhandzaka swinene a va ha ri swin'we xivangelo ku ve na swo tala leswi swi nga vulavuriwa se mara loko hi tshama hansi ni kuma ku no man loko no fika ni tshama na mfowethu hi vulavula hi vonisana ku na ku hi ta kota ku tiva ku lexi xi nga karhata hi yini na yini hi fike hi tshama hi vulavula sweswo hi vonisana hi swona na swin'wana leswi hi nga ta swi bula hi loko ya mahlweni. Loko ya mahlweni i mani sungula hi president Ben. President loko mi ta kuma xirhambo xa ku fanele ku ya tshamiwa hansi ku vulavuriwa xo sungula lexi xi nga ta emiehleketweni ya n'wina a ku ri yini ene mi endle yini? Ya loko ni ta kuma call from Dr. Joe Shirimani xo sungula okay ni ve shocked nyana ku and then ku Joe mara swi nga ni hlamarisi ngopfu mhani a kaya va ni fonela ngopfu mhana ku Joe ni nge zi ni chava ku swi vula moyeni va ni fonela too much swinene va ni pfuxela n'wananga u njhani and then loko va ni fonela ku Joe. Va kombela leswi va nga ni byela swona ve te ku na leswi ni lavaka ku byela swona a ni la ku fa ni nga swi vulanga. Se ni ve ni ku ka vona ni ku no mi nga swi vuli. Ku na nkulukumba wun'wana ni nga tshama ni hlangana na la Bush early this year va ku Lion u hundzile la misaveni e moya wa yena wu tlele hi kurhula. I te loko a ni vona Thula Mahachi a ni ri a Pep Stop a ku ka mina a teka call ku ka ni vona a byela loyi a vulavula na ye fonini a ku ni ku byerile ku swa ku mehe ni nge fi ni nga vonanga President Mayengani. Se hambi no pfuka ni file mundzuku ni ta etlela kahle hi ku ni ta va ni vonile President Mayengani. Se ni khongela ku swi nga fani na leswiya Bujo va nga ni byela swona. Bujo a va yi hanyeli mi rhandza ngopfu i na xiboho lexi va nga xi teka. Va n'wi byele yini President? I kahle kahle loko hi vulavula hi vulavule sweswo fonini and then I think leswi va nga fika va ni byela swona a swi ta va kahle swi hlamuseta hi vona. Hi vona. All right. Mara riqingho ra vona ri mi khome kahle loko mi ta vulavula. Ya ri ni khome kahle. Okay. Rhangani. Piano man. Xivutiso xa kona ni nge xi ngeteli ma swi tiva sweswiya. Ku endleke yini loko va mi fonela? Loko va ni fonela Bra Joe ta govela. Laha hi na ndlela leyi hi fanelaka hi khomisana yona. Hi nga va hi yimisile majoko na matomu kambe tihomu a ti le ku kokeni. Ku humelela yini n'wana? Then ni vulavuri na twin ra wena, twins ra wena. Then ni ku ke mkhulupi mina a ni na problem. Mina ni ta fonela twin ra mina hi nexe. Ivi twin ra mina ni ri fonela. Ivi mu ku yini? Ni ku mfowethu, wena u n'wana mani? Hambi xo ba lexi dzumaka, wa swi tiva ku a hi dya yini. A hi hlupheki ku fika kwihi since 2000 until he build up Limpopo Poison hi 2011. Se hi ku navela ka mina kumbe ku kombela ka mina embilwini ya mina na hi ku ya hi vaseketeri va mina na wena na Doctor Shirimani a ni ta navela ku yisa ndzima ya hina emahlweni ni nga ri na ku tipfinyinga. N'wana mhani a ka na problem. Mina na wena wa yi tiva call phone ya mina. A hi hlangani face to face hi vonana. Se ni ku a ku na problem, I will do that. Ivi ni swi endla. Then ku za hi va hi hlangana hi va hi ri laha i ku va ni lava ku lexi hina hi nga xi sungula xi ya mahlweni. Vaseketeri va hina va tsaka. Tinxaka letin'wana ti na peace, ti na unity tanihi ti-artist. Na hina ni lava ku mindzuku va fika va ku ya vanhu va kota ku hambana va tlhela va vuyelelana va tlhela va va strong ku tlula laya. Se swi vula ku i ma hi xavisa. Se mi teka tin'wana i ma hi xavisa mixer ya vuya. Rhangani u vulavula hi ku vanhu va hambana va tlhela va vuyelelana. Swi nga va swi vula leswi wona eka Limpopo Poison. Ya vuya mixer. Absa Summer of I Can. Ndzi nga hlawula akhawunti leyi faneleke swilaveko swa mina swa ku banga hambi ndza ha ku kuma ntirho wa mina wo sungula kumbe ndzi yi bosa eka lowu ndzi nga ka wona. Ndzi vula ku hi Absa Student na Youth Account i mahala. Loko hi hala tlhelo ti-Gold Value Bundle na ti-Transact Accounts ti voteriwe tanihi ti-akhawunti leti fikelelaka swinene eka Solidarity Report ya 2021. Hikokwalaho ka leswi nga swi vulaka ndzi nga tipfinyingi leswaku ndzi banga na tikhokho. Xana wena u nga swi vula leswi? Tana u ta tiphina na ti-A-lister. Cincela eka Absa. Hashtag Absa Summer of I Can. Absa i vaphakeri va vukorhokeri bya timali lava nga le nawini. Ku na swipimelo. Minxavo swa le hansi eka MySpa swi fikile nakambe. Kuma Inola mayonnaise hi mihlovo hinkwayo 750 gram hi R25.99. Spaleta, Fanta, Sprite kumbe Stone 1.5 liter xava mune rewards customers va ta hakela R40 ntsena. Swi kumeka eka Spar na Super Spar leyi hlawulekeke eMpumalanga na le Limpopo. Ku sukela hi 12 October till 24 October 2021. Hatlisa xitoko xa ha ri kona. Uma Xibazana xa Munghana Lonene FM loko xi ri eku rhendzelekeni etindhawini to hambanahambana eka n'hweti leya Nhlangula ku fikela n'hweti ya Hukuri. Muyingiseri u ta boheka ku tivisa emoyeni ndhawu leyi xipano xa Munghana Lonene FM xi nga kona hi nkarhi wolowo. Muyingiseri u hlohloteriwa ku teka xifaniso na xipano xa Munghana Lonene FM lexi nga eku rhendzelekeni. Loko u tekile xifaniso, xi tshegi eka xiyenge xa mabulo xihi kumbe xihi xa Munghana Lonene FM ku va u tivekela nkarhi wa ku hlawula bokisi hi nkarhi wolowo. Vayingiseri vambirhi vo sungula lava nga ta endla tano va ta tivekela nkarhi wa ku hlawula bokisi. Bokisi rin'we ri ta va ri ri na muhlovo wa rona, nakona muyingiseri u ta hlawula bokisi hi ku va a vula muhlovo wa rona. Bokisi rin'wana na rin'wana ri ta va ri ri na nyiko yo karhi, naswona munhu u ta kuma ntsena nyiko ya bokisi leri a nga ri hlawula. Munghana Lonene FM, makombandlela. Mr. Munghana FM hi vuyile hi vulavula na Khehla Joe Shirimane na Prince Rhangane na President Benny Mayengani. Prince Rhangane u hi byele ku ku na vanhu lava va hambanaka va tlhelaka va hlangana. Me loko ni hleketa kahle ni ta vuya eka Khehla hi ku President u ri leswi swi nga vuriwa hi Khehla yena a nge swi vuli, va ta tivulela hi nomu wakwe. Kambe ku vuyisela endzhakunyana muyingiseri, ni tsundzuka hi 2011 se a va vurile nyana Rhangani laha ku ve na Limpopo Poison, kumbe ni nga sungula hi Mahlebezulu na Vangoni va Ndhawu, lani a ku ri na Prince Joe na Mister Maroya hikokwalano. Kambe ke loko yi ya yi famba hi ku hi 2012, sa ku, ey, a sa ku va tibabele ni kuma swin'wana swa kahle ngopfu. Ku ya fika le ka 2013 loko hi vona Beautiful Girl na Benny Mayengani, hekele heke yi va kona, ivi Zing Zong na Zeng na vo Los U hundzile la misaveni, e moya wa yena wu tlele ku rhula. I te loko a ni vona Thula Mahashi a ni ri a Pep Store, a ku ka mina a teka call, loko a ni vona a byela loyi a vulavula na ye fonini, a ku ni ku byerile ku swa ku mehe ni nge fi ni nga vonanga President Mayengani. Se hambi no pfuka ni file mundzuku ni ta etlela kahle hi ku ni ta va ni vonile President Mayengani. Se ni khongela ku swi nga fani na leswiya Bujo va nga ni byela swona. Bujo a va hi hanyeli, mi rhandza ngopfu i na xiboho lexi va nga xi teka. Va mi byele yini President? I kahle kahle loko hi vulavula, hi vulavule sweswo fonini. And then I think leswi va nga fika va mi byela swona, a swi ta va kahle swi hlamuseta hi vona. Hi vona. All right. Mara riqingho ra vona ri mi khome kahle loko mi ta vulavula. Ya, ri ni khome kahle. Okay. Rhangani. Ahe, ahe, ahe. Ya, Nomela. Xivutiso xa kona ni nge xi ngeteli, ma swi tiva sweswiya. Ku endleke yini loko va mi fonela? Loko va ni fonela Bra Joe, ni te govela. Laha hi na ndlela leyi hi faneleke hi khomisana yona. Hi nga va hi yimisile majoko na matumu, kambe tihomu a ti le ku kokeni. A ti le ku kokeni. Ku humelela yini min'wanati? Then ni vulavuri na twin ra wena, na twins ra wena. Then ni ku ehe, ke mkhuluki ke. Mina a ni na problem. Mina ni ta fonela twin ra mina hi nexe. Ivi twin ra mina ni ri fonela. Ivi mu ku yini? Ni ku mfowethu, wena u n'wana mani? Hambi xo ba lexi dumaka, wa swi tiva ku a hi dya yini. A hi hlupheki ku fika kwihi since 2000 until he build up a Limpopo Poison hi 2011. Se hi ku navela ka mina kumbe ku kombela ka mina embilwini ya mina, na hi ku ya hi vaseketeri va mina na wena na Doctor Shirimani, a ni ta navela ku hi yisa ntima ya hina emahlweni, ni nga ri na ku tipfinyinga. N'wana mhani a ka na problem, n'wana mhani. Mina na wena wa yi tiva call phone ya mina, a hi hlangani face to face hi vonana. Se ni ku a ku na problem, I will do that. Ivi ni swi endla. Then ku za hi va hi hlangana hi va hi ri laha, i ku va ni lava ku lexi hina hi nga xi sungula xi ya mahlweni, vaseketeri va hina va tsaka. Tinxaka letin'wana ti na peace, ti na unity tanihi ti-artist. Na hina ni lava ku mindzuku va fika va ku ya vanhu va kota ku hambana, va tlhela va vuyelelana, va tlhela va va strong ku tlula laya. Se swi vula ku, hey, i ma hi xavisa. Se mi tela tin'wana i va hi xavisa mikiseri ya vuya. Rhangani u vulavula hi ku vanhu va hambana va tlhela va vuyelelana, swi nga va swi vula leswiwona eka Limpopo Poison. I nghoma. Ya vuya mikiseri. Leyi i Absa Summer of I Can. Ndzi nga hlawula akhawunti leyi faneleke swilaveko swa mina swa ku banga hambi ndza ha ku kuma ntirho wa mina wo sungula kumbe ndzi bosa eka lowu ndzi nga ka wona. Ndzi vula ku hi Absa Student na Youth Accounts i mahala. Loko hi hala tlhelo, ti-Gold Value Bundle na ti-Transact Accounts ti vhoteriwe tanihi tiakhawunti leti fikelelaka swinene eka Solidarity Report ya 2021. Hikokwalaho ka leswi ni nga swi vulaka, ndzi nga tipfinyingi leswaku ndzi banga na tikhokho. Xana wena u nga swi vula leswi? Tana u ta tiphina na ti-A-lister. Cincela eka Absa. #AbsaSummerOfICan. Absa i vaphakeli va vukorhokeri bya timali lava nga le nawini. Ku na swipimelo. Swixavi swa le hansi eka MySpa swi fikile nakambe. Kuma Inola mayonnaise hi mihlovo hinkwayo 750 gram hi 25 rand 99. Spaleta, Fanta, Sprite kumbe Stone 1.5 liter xava mune, rewards customers va ta hakela 40 rand ntsena. Swi kumeka eka Spar na Super Spar leti hlawulekeke eMpumalanga na le Limpopo kusukela hi ti 12 October till 24 October 2021. Hatlisa, xitoko xa ha ri kona. Kuma xibazana xa Munghana Lonene FM loko xi ri eku rhendzelekeni etindhawini to hambanahambana eka n'hweti leya Nhlangula ku fikela n'hweti ya Hukuri. Muyingiseri u ta boheka ku tivisa emoyeni ndhawu leyi xipano xa Munghana Lonene FM xi nga kona hi nkarhi wolowo. Muyingiseri u hlohloteriwa ku teka xifaniso na xipano xa Munghana Lonene FM lexi nga eku rhendzelekeni. Loko u tekile xifaniso, xi tshegi eka malembe lama hinkwawo. Ende loko ni hlangana na lowa mfo, a ni n'wi byela mahlweni ku ematihlweni ku n'wana mani wa swi tiva ku ni ku rhandzisa ku yini, ni vulavula swo hi tshame la u koho, a nga ni phikisa loko ku ve a ni vulavuli ntiyiso. Se hikwalaho ka swilo leswi nga humelela, leswi a swi humelela hi malembe na malembe, a swi nga koteki ku va hi ri swin'we, kambe emoyeni wa mina swi nga ni tshami kahle. A ni nga ri na kurhula, kurhula a ni nga ri na kurhula moyeni wa mina. So ni vona ku va ri ku fa ku etlela, ni nge vulavuli hi ku fa, kambe no vula ku loko ni fanisela ka yena i ni byelela ku i nga vuli sweswo, buti, hi ku siku rin'wani i ta vula swo karhi, i faniserile na hi ti-example. Se ni ku ni lava ku hi endla peace, and peace leyi hi endlaku yi va yi ri xikarhi ka hina, hi endlela na vanhu lava hi rhandzaka, ma swi vona. So leyo a ku ri mhaka nkulu, na swi tiva ku loko ku ri na kurhula exikarhi ka vanhu, leswin'wana swi ta hi ku landzela. Leyo hi yona yi nga ta va yi ri leyi rhangelaku swin'wana na swin'wana leswi nga ta landzela. And then ni ye tani ka yena ni nga ri na ku chava, ni kha ni swi tiva ku mhaka leyi ni yaka ka yena hi yona i mhaka leyi yi nga straight. Loko ndzi tsundzuka kahle khehla, a ku ri 2013 vo November, mi ri ku endleni ka album ya n'wina, yi fane yi huma ku sele mavhiki mambirhi ku ve ni yi va yi huma e album. Hi laha hi nga sungule ku twa ku na hewu hewu ku ri album liya ya hekeleheke. Ni nge lavi hi pfuxa swilondlo swa khale, kambe ke ni nga vutisa ku timhaka ti sukele kokwalaya. Loko ni tsundzuka kahle, yes, loko ni tsundzuka kahle. Hi ngo swi tshika swa ku ku endleke yini swo tala swa vunanga na tinsimu na swin'wana na swin'wanyana. Benny va hlamurile khehla ku impela va mi fonelile, va te mi nga kaneta ku hala ku impela leswi va nga swi vula, va vule ku va nge chavi ku mi byela ku hayi kho a hi tirheni ya mahlweni, se hi nge hi vulavuli hi rifu. Rhangani va ku vanhu lava nga hambana va vuya va tlhela va hlangana. Ni kombela President Mayengani mi ni byela ku hi ku tiyisisa ka n'wina. DJ Mac, xo sungula a ni lava ku mi tekela ntirho. A swi ta va kahle mi hlayela vayingiseri papila rero ra press release, because already loko ku ri press release ri le vanhwini, and then maybe Bujo va nga va na ku yangula ka swona, ku na vaseketeri va va na clarity. I press release swi vula ku ra ya ka public. Ra ya ka public. Se that's why va mi rhumele rona, mi va hlayela. It's fine, ngo swi katsakanya maybe. Ni nge lavi ku tlula ngopfu xikombelo xa n'wina, kambe ke ri se ri kona eka ti-social media. A ni ta ku va yingiseri leswi ni nga swi vula eka khehla, ni te Ku na papila ri nga kona eka ti-social media, se ni ri vonile na le ka ni voni na King Chauke a postile, vanhu va commenta va tele, na le ka A ni ngo Munghana ta va ri kona. Kokwana va kona ka social media kahle. Kokwana. Yes, a hi hlayeleni. Leswi me ni nga swi vula, president, u ta ni teni ka kokwana, ni te kokwana papila ma ri tiva, mi ri vone, va ku iya. Ni vula kokwana wa DJ Mac a kaya Bush. A va kona ka Facebook. Kumbe Hi vulavula hi vayingiseri ku katsakanya lani, a ni ngo hi la ku hi kuma ti-common ground, because loko hi ya hlangana na Bojo a ku ri ku rivalelana. Yes, a hi ya vulavula hi ku rivalelana, then hi vuye hi twanana ku swin'wanyana swi ta vulavuriwa after. Se a swi ta va kahle, muhaxi, mi nyiketa vanhu va mahungu lamanene yo ka nga hlawuli nghohe. Va hlayeleli xipapilani ku Xipapilani fana lexi na lexi a xi hlayisisi kona DJ Brian. Vakokwana xipapilani a va nge xi twi Xinghezi. Mi ta Loko se ni fanele se ni translate, bene se hi ta dya na nkarhi. Ah, xi nge Hi yo mhaka khehla ne ni te va hi byela hi xipapilani. Oh, okay. O kumbe arezi mkhulu, mi ngo swi katsakanya hi ririmi ra manani Hi ririmi ra leswi nga manana. tsariwa laya, hi nga njhekanjhekisani. Hi swona, ya. Hi swona, e papila leri ri vulavula leswi sorry, leswi a hi swi vulavula ka meeting, ku nga mhaka leyi khumbaku leswi swi nga endla ku hi kumeka hi nga ha tirhi swin'we kusuka hi nkarhi luwa wa album liya ya Hekeleheke. Ende ngopfungopfu mhaka leyi nga langutisiwa laha ka papila ri khumba ngopfu mhaka yo fana na lexi nga hi hambanisa. Ene loko hi tshama hi langutisile, ma tiva xin'wana na xin'wana laha misaveni, ku mi kota ku hanya kahle, mi tirhisana kahle, swi kahle ku va na ntiyiso xikarhi, hi ku loko ku nga vi na ntiyiso, sweswo it will catch up with you emahlweni, ma swi vona. So ri kongomise ngopfu ka mhaka ya leswi swi nga fika swi vanga ku hlangahlangana xikarhi ka hina. Loko ni tsundzuka kahle na hi ku vula ka papila leri, ku ve mhaka ya gold disc. Gold disc leyi ku nga gold disc leyi a yi humeseleriwe erivaleni hi vito ra Psychology. Psychology, yeah. Aha. So ri languteka mhaka leyi hi yona leyi ngopfu yi highlight-aku laha ka papila leriwani, ende ku nga xivangelonkulu xa ku hi xo xi nga endlaku ku va na problem, ma swi vona. Se loko ni ta yi hlanganisa kahle mhaka leyi ya gold disc, ku ve na xihoxo xikulu xi nga humelela, hambileswi xihoxo lexiya endzhaku hi nga vuya hi xi clear-a na management. I xihoxo lexi xi nga fika xi endla ku swi vonaka ingaku mhaka ya gold disc yi kongome ka ku va yi vavisa, yi twisa munhu wo karhi ku vava. Ene hi nkarhi walowo ni vulavula hi mani? Ni vulavula hi luwa mfowethu Benny Mayengani, ma swi vona. Se gold disc leyiwani, loko se hi ta vulavula ntiyiso, ni yi veka kahle, mhaka ya gold disc a ni yi tiva ku ri ku na gold disc leyi fanelaka yi huma, ene gold disc leyi a ku ri gold disc ya mina leyi a yi ri kaya. Se mara ku huma ka gold disc liya, a yi huma yi ya teka swithombe, Psychology a ya teka swithombe hi yona. Mi ni landzelela kahle, ma swi vona. So a ku na problem, a ni ri loko mo ma swi twisisa ku loko hi langutisile hi nkarhi walowo na nkarhi loko fika sweswi, ti-sales ta hina leti ti nga vanhwini, leti vona va sendelanaka tona, ta hindza na platinum na triple platinum. Mara in reality, loko hi swi langutisa, vanhu ku na mhaka leyi ya ku a va xavi swilo, a va xavi straight hi ndlela leyi yo hi kota ku achieve ti-status to fana na teto. So swi vula ku Benny Mayengani hi nkarhi walowo a nga xavisi gold, Joe Shirimani hi nkarhi walowo a nga xavisi gold, Prince Rhangani hi nkarhi walowo a nga xavisi gold. Ku va ku ri problem leyi a yi ri kona. Se loko ni yi landzelerisa ku ri no man, loko ni cheka no ku no, kasi ku humelela yini? Because it was not communicated with me. Ene mhaka leyi mi kuma ku at the same time yi humelela kwi? Yi le ka page ra mina ra Facebook, ma swi vona. Mi ni khomela. Ene page leri ra Facebook hi nkarhi wolowo a ri control hi management. So there was an agreement to say, okay, fine, update ani swo karhi na swo karhi, ma swi vona. Se hikwalaho ka ku va ku nga vangi na communication, se loko ni cheka, ni vutisa, va ku no, it was a marketing strategy. So marketing strategy ya njhani? Ya ku ri okay, fine, we encouraging the fan to say. Music lowu va wu supportaku va xava va xavisa, okay, fine, va kona lava swi endlaka sweswo, ma swi vona. Mara when they do that, they communicate with everyone, ma swi vona. Se hi ndlela leyo swi ni te loko mina ni yi cheka ndzhaku, ni kuma ku ri no, Benny was right, because yi fike yi n'wi affecta. And then by that time Benny Mayengani was our biggest artist aka stable. Ni nga lehisi ngopfu, ma swi vona. Se yi kuma ku mhaka leyo before loko se yi fanele ku yi lunghiseka, it was too late. A ku ve se mi kuma ku se a ka ha communicate-ekangi kahle, ku ve na ti-problem to fana na teto, ma swi vona. So swi hlanganisa yini? Mi kuma ku ri na mina by then I think my leadership was weak, because I should have known better, I should have done something about it, ma swi vona. So na mina hi tlhelo leri yi nga ni ta hi rona, yi ni te hi tlhelo leri mi kuma ku a hi tlhelo leri nga ni kuma ni balansile na le miehleketweni, ma swi vona. Then I did not lead the whole thing correctly, ku ri yi fika yi endla ku va na ku twanana ka swona hi mhaka leyo. So laha loko ni ta langutisa, the biggest mistake leyi nga humelela i ku mina myself a ni kotangi ku yi handle properly. So and for that I would like to apologize for that, because swilo leswi nga humelela swi endle yini? Swi endle ku hi divide Vatsonga va ka hina, ku va na mhaka ya xirilo xa ku music wa ka hina se ku endle njhani, because loko ni langutisa, Limpopo Poison was big and a hi endla swilo leswi vanhu a va swi tsakela. Ni nge lehisi ngopfu. So papila leri a ri kongome laya swinene. So loko hi ta tshama ka meeting, I apologized to Benny Mayengani about that. And then na le na vurhangeri bya hina hi vuye hi cleara, and then hi vonisana ni ku no, a hi fanele hi communicatile ku sungula. Maybe we should have taken a different direction, ma swi vona. So papila leri ri kongome ngopfu kwalano, na swin'wana leswi hina hi nga vulavula swona, hi nge yi ka ti-details ka swona. Alright, ni ta kombela Mayengani va hlamula, ya. Ya, hi vuye hi vulavula swin'wana hi nga vulavula hi swona, va nga swi cleara bojo swa le ka album ya Bengo Bengo. Loko va ha rhaba ti-voice ta hina, ti rhabe Bujo, of course. Mina na Prince na Bujo hi tirhe album ya Hekeleheke as a team, but unfortunately December liya ni vuye ni hanya ka pain yin'wanyani ya ku a swi vava ngopfu. A ni ri na Prince by then, so vanhu a va hi treat as if we are not part of the album, as if ya phuphuruka. Loko ri mina, yena ni hlayiwa munhu wa makatla. Ni na surprise nyana for n'wina. I still have this, va ku lava va yini. Ni nga tshineta kamera macha, lava mi vonaka live va ta mi vona. Yeah, u kombisa ephephahungu la. Yes. Benny, nga ku nga ri tsundzuka leri a ri nga vulavula hi I ra 2013, phepha leri ra Benny and Prince out. Na ri tsundzuka. So I still have this paper, mara nyamuntlha ni ta ri handzula in front of everyone, ma ri vona. Hi leri ra ri handzula na closure aka this matter, ma swi vona, ku ri mi fakele mi twisisa pain leyi a ni ri ka yona ya ku andlwini ya mina a ni hava na newspaper na yin'we ya fill up, but I had this. Leyi a yi ri kona. Fill up leyi nga ndlela matimu, ni hava na phepha na rin'we, but ni ve na newspaper leyi since 2013, because a ni nga ri na peace. Loko vanhu va tlanga Hekeleheke, a va hi languta as vanhu vo phuphuruka. Mina ni vuriwe swilo swo tala, ni vuriwa munhu wa makatla, ni na jelezi, ni yini, but vanhu a va nyikiwe information ya wrong. So eka Hekeleheke hi n'wana mi fanele ku Chavalala WhatsApp. Ya, ku Hi swona busile. Ku rhabiwe swilo swo tala lahaya, ma vona. Kambe lexi ni tsakisaka, leswi mi nga handzula phepha leri hinkwaswo, se hi swona njhani ku ya mahlweni? Lexi ni nga xi vulaka eka rixaka ra ka hina, eka MLFM, MLFM mi nga yi divide. MLFM mi tlange role yikulu yo yi divide. Munghana Lonene FM, vurhangeri lebyi byi nga va kona from 2011 na lebyi nga cinca, mi tlange role yikulu yo yi divide. A mi teka side ra Bujo, mi yi divide. Nyamuntlha hi n'wina mi vulavulaka hi Limpopo Poison. Limpopo Poison is Dood en Begraafd. Laha hi vulavula hi Benny na Prince na Joe. Ni Bujo, ni byele vanhu vo tala ni ku laha ni nga hlangana na n'wina a va nga ri kona, laha ni nga hambana na n'wina va nga ri kona, na laha hi nga hlangana kona mkhulu a va nga ri kona. Se n'wina hinkwenu a mi hamba mi ku ni na makatla na phuphuruka. Nyamuntlha xitimela lexi a mi xi khandziyini a mi nga tivi ku xi ya kwini, xi yime laha Kgoši Mampuru Prison. Chikani mi nghena vana va mhani, mi lava cell ya n'wina. President. Yes. Leswi nga vuriwa hi Chris Rhangani swi vula ku Joe Shirimani, Chris Rhangani na Benny Mayengani se va vuyelanile. Hi rivalelanini. A hi si vulavula hi ku tirha. Mina hi ku navela ka mina Limpopo Poison yi nge he vi kona. A hi vulavuleni hi ti-individual. Yes. And then sweswo swi ta addressiwa hi management. Swa ku tirha and the staff swi ta arrangiwa hi management. Mina ni telangi swona, no vula ku Mara loko management yo hi kume eriqingho ku ku na risimu leri Khehla va lavaka mi hi ri endla, mi nga pfumela? Sweswo swi nga hlamuriwa hi management. Mara mina Bo Joe ni va rivalerini, Prince ni va rivalerini, na n'wina mi ni zonda na kwala ka xitichi xexi ni mi rivalerini, na n'wa mi lwa na mina mi ri against mina ni mi rivalerini. Loko mi fika mi nghena tindlu ta n'wina, mi nghena mi khongela, mi ti rivalela hi ku mina ni mi rivalerini, mi nga karhati Xikwembu. Prince, hi minete hi ti 30 wa ti-second. Loko ni lava ku vutisa swona, ni lava ku vula swona leswiya mi nga swi vula loko Khehla mo kuma papila ri ya ka management ya n'wina va ku va lava mi ta tirha swin'we, mi nge vi na problem? Ni nge vi na problem. Why? Ha ha ri hava ti-grudges leti a hi na tona. Ha khomana hi mavoko, ha khavulana, ha tsakelana. All right. 015 yeta yeta. Vanhu va buta vafowethu. Music a yi chayeli swona leswi n'wehe mi la ku khosa ku ti-pain, mi twa ngo mi twisa ku vava. Chayela mali. Hi swona. Mbuka vafowethu. Ku tirheni. Mina a ni naveli ku vafowethu va hlupheka. A yi tirheni. A ni swi naveli total. A yi tirheni. Ni vona vayingiseri la President, I think va la ta vulavula na n'wina. 015 297 55 ntsena hi huma so. Yi vona vayingiseri ka dzuvo na mina. Hello. Yebo. Mpfukeni. Mpfukile, vutisa n'wina. Mpfukeni, mina Escort Master K. All right. DJ Mate, ni kombela ku vula leswi ka vakulukumba va lava nharhu. Ni kombela ku vula ku ku hlawuriwe mina. A ni twa ku vava hi xitalo DJ Mate, loko ni tlanga risimu leriya ra va Zing, Zong na Zeng, na n'wi tivisa ku ri ri suka kwini risimu leri. Ku va swi endle tani va vuyelelanile vakulukumba lava DJ Mate, mi ngo ni khensa ka Xikwembu ku na khensa ku va xikombelo xa mina kumbe xirilo xa mina xi hlamulekile DJ Mate. Inkomu la ka K. Hi khensile swinene. Hi sweswo vuyingiseri loko hi fike makumu eka nongonoko. Khehla, hi vhela hi famba. Mina ni nga ku ni tsake ngopfu. Ene himpela u vulavula ntiyiso, Benny, loko a ku leswi hi le ka process ya peace. Swa ntirho swi ta hlamuriwa hi peace liya. So hi tsakile, hi kahle, that's why hi kota ku cina swin'we. Na le showini va nga hlamali loko va vona hi bukiwe swin'we. Moya u clear, Kumbe hinkwaswo hi loko ku nghena rivalelanile. Khole ku Joe, aka phone ya mina va ku, and then loyi. I huma kwihi ya lo? Va la. Ma swi vona. Va hi vutisa la. Ma swi vona. Ya, na ku vanhu va fanekele va swi twisisa ku mina na Bo Joe na Prince hi endle swa kahle swinene. Swin'we. Ya, hi endle swo tala swa kahle. Se swi nge eraseki leswiya. Because loko ni hita fame a ni ri na Bo Joe na Prince. A swi nge cinci. Ni khensa swinene President Mayengani, Prince Rhangani, Khehla ku ve ni mi ta mi ta hi byela leswi a mi hi a mi hi tivise ku mi ta hi byela swona. Na khensa na ku tshemba ku ku nga ri khale se mi ta nghena ka ntirho. Sweswinyana se hayi mi phahla ni mariyeta, ku sele ku se ku tirhiwa. Hi khensa swinene, inkomu.